Cyprian Kamil Norwid Do Wieśniaczki Witaj, nadobne dziewczę, Co w niedzielny ranek Długie pacierze mawiasz, Cicha jak baranek Na chorągi kościelnej, W każdym kącie chaty Żyjąca świeżym czynem. Tu na prostym stole Zmyte naczynia stawiasz Jak po deszczu kwiaty. Tam znów wilgotny piasek W złotym sypiąc kole Szarą podłogę krasisz, maisz tatarakiem, ażeby wszystko było wedle tej pogody, która ci na czole świeci. Ty z domowym ptakiem i z kwiatem, co na szybach gęste liście wspiera, zawsze masz coś pomówić. A jak w toniach wody cichy brzeg mchem zielonym cicho się przeziera, i polotnym obrazem nęci wzrok w odbiciu, tak i myśl Twoja, puty. Puty w sercu wzbiera, aż mimowolnym czynem odbije się w życiu. Twoje myśli są w sercu, twoje serce w domu, i dom bez serca twego byłby tylko drewnem, jak drewno znikłby w próchnie lub w uściskach gromu. Rozpłakałby się może, lecz nieczuciem rzewnem, jedno tym głosem ducha co pod mokrą korą długo, cieniuchno piszczy, kiedy drewka gorą. Miłość twa jak jagoda sama w usta płynie, a uścisk szorstkiej dłoni, lubo nieświatowy, jednakże taki pewny, żeby nie dziewczynie, lecz wojakowi przystał. Ty nie łamiesz głowy nad strojem, jako brzoza, co się nie kłopocze, czy ją śnieg brylantuje, czy ją wicher krzywi. Bo gdy da Pan Bóg dożyć, bocian zaklekocze, wszystko się razem znajdzie, wszystko się odżywi.